O te whatala whawhale mai maunga la tātu nuna i whau a tātou whairoa i le nei a zo whau. Whapoponga mea na tutupu i Samoa wa whau i lau whaafonganga ai alo maia, mausi maia lau whaafonganga. E mō atu i tātou tala, e whitu se furuma le whātau sanga se tamamatua e sua whaia eti sa polu. Leo bua tāngu fia nei e lo fiso leo pole matanga ruenga leo i ala to suenga. Le tulanga e peo na haa fia ai le soifua le tama e pei ona oso whai nisi ma wha tino ai ni whainga wha sol tula whono le ngau ia leo nisi o vaenga me to tino sai ata ia. O le asu sa na sei ma vai atu nei le tai au popo le tai au sengi au sa vali ai le tama i le no whanga tonu le anga i antu le whanga whale ono. Sa ia sa vali ai mo le wha malo stino o i le na tula i mai ai le wha lave. Wa te talo mai le matanga aduenga leo ina ia whapena na pe so ni atu le atunu e tu sai mana to suenga msai dilinga mo ila to e na la to fatino whainga wha le lofa po le solinga tu la fono e pe ona la to woso fa ia ai le tamai le taiao ma whaoa ni so me to tino ia te ia a o ia sabadia nunga le ala mo le wha maros tino inisio tato tala talo mai le taimia o lumana i le whainga palota le na fola i fo ia e nisi o vaenga sa tau vai le whainga palota e le mawhai ona tupu se me pe ona tu lai mai ai pe manu malo mai ai e le whionga la ule le mani atole o te polata i vau Forces me e a vea mapale mia o Samoa o ia folanga o lumana i le whainga palota na fola i fo e se tasi o sui vai pule o se tasi fo i sa tau vai le whainga palota mai le vang whao whai puipuia lea ia tau o tangata se ilonga e sui le no whanga i oso mai le la whato a mawhai leo na tupu ai mole na minei e le mawhai o na tupu lea mea o le avea o la auli le mali atoa mapa le mia o Samoa e whapea fo i nisi o miti na salalau fo i nungo o penga ta whai langi e pena whai loa i se tas foi le ua manu malo ma avea neima sui fai pule o le tu malo faleata numero lua le fo ina ia fola faleata numero mua le fo ina ia fola le tau unga wana miti e tu lai mai le fionga tu e pasai le magele ngoi mane vai fa fai la tu tita ia le matunu o Samoa a o le fa to a mo le avano e a mai e se fida ngalo le fionga ile li pa le mia le sunga la o le mani tole o te pola te va Forces me e to samaia folanga na fola o le fai whainga palo to se whapoponga neo neita e se fole whataunu inga e le tua o soba la wina mo oe lava mo au fo Mali ai o tūlanga lava i fi naunga whapene ia e iai e whalele e iai e mai tau o la almele mori mauri teimine na o le whalu maina i la to upu matala a whalele ia ma la to folanga fo ina whaile atunu e pe folinga mai a sao no mai lor mele la tupu ia e la ngona le nganga loto maulalo ona e va ai mawalalo tele fa sausili fa mawalunga le ma fau upu matala e talafa ai ngalo ia lato e ese fale ha onga na mato wa ongai ia tato uma lana ave tupel tato malo tu so ta unsa fa onga sabe ata taxpayers money le fa yin bia lo di al mele le hangur matangi tu lo lava le hangur matangi e fo ia mata e le lawa vai temine nei mal fa mo ia o pur temine finga filinga mal finga balot vai maulalo ai tautala pena luenga nadila e le ai se tautua e alu fua e le foi se tautua e alu noa o le mele o mai e le temine nei mal filinga Samoa o se nga luenga na fatino male tunu mai e fa malunga le tunu ia mal fa malianga le tua ia wane la na upuna lafu la se sila mai ma le vai mai monia ia wa la toia e tu lo wa o ma patino e faina o pati ma le pelepe ia uma me na o fai ma lepel tu totasi ma lepel tautua ma lepe uma me ele la o me pati ta to tinga ina e fai ia la o ma lepe fo
Ia o le sulanga na e le mawhai o na o atu e tau mawhai e wha tusa pe la tau te whaawa wina se moe mitinga ani tangata na whatatia. A wal pati e pui pui ai a tau tangata. E lei ma se sui toe o tu wai o tu toe. Na o la tau e tai whaai a matau. Ma la tau o lo i el tūlanga o le muri mai. Muri mai e sa o le mele whatu e whai. Iana no mo lai sa le mele wa vel me sa o ve me se, vel me se ve me sa. Fa mo le valaia, wo fa mangalo ia la to upu matala. Ia ele tasi fo il nai, fo la fai miti no fa longo tu fo o fo la fo. Sa no mai le ngango le tua. To sa uni tamaya tu le patai tai le tunu. Ona avele ia yo fa tu nga male tali to nunga. Ale to ina imanatu ma miti la wali. Ai ngaloi, e tasi le tanga te fa ia tau ungol me, o le tua soi fua ma le tulu. Nalilo. O la le tala la te fai mai. Fai mai ma fai nu mela, o le au fai ingo sui a wai a la tau, ia ma le vaenga fa o fai, fa pena fo isi vaenga fa o fai. O le mele mo le amatanga o le teimine nei, mo le lumanai, fua le sau i le mea ma fai na fa tino. Inisi o tātou tala, ua whaeloa le li talavo o samu titia mai la whia ngā toa mua mga tai vai. Le tau o tele o tūlanga o ngā luenga whaavai teimi, e pe ona au wai antua i atunu mamau. E le ngata o le tongitongina o mawhai ona whaatino le tūlanga o le whanua lo lātou wha mautu wai e pe ona whaatawina. Whaapele tūlanga o taavale o whaamyanga ese na maua mai le ngā luenga whaavai teimi. Na maua lava noe whaasoa mai ai na ua whesilingia e sona whingalo le tūlanga mawalunga na iai i le whaatinonga. E pe ona whamni ai na ai whamnianga mai ngā ruenga whawai teimi, le o mwhai ona whaatau no wina, nisi o matatia, i ngata i te tono lona ainga, ai wha pe fo ele soi fuanga, tau tua ma le tau sinu u, tau si ainga ma le kalisia, whapoponga le neo nei tā. Ia, o le tūlanga i tau taavale, ia, na i taavale na whaatau le sango mua, ia, ua whaatau e se atu, ia, pelau na ile si taavale le ua, le malanga to le uso mtu e fainga luenga ia tawale le na fatau le tau sanga le tu na ia ia o le mele no sa fatau ia fatau se le piki apu ia o le tawale fudulima na mai ai ia o le ngalwenga le uso le valia tulunga ile le valu afe le tupe fatino ai me se lava ia fatotonga ino tono le o le fale nei o lo to tanga i mai ai o le nei fanua le afaeka e tu salona tau mal se lau fast food ya e food wa fele e kaikas ya o tau atona se lau fast food mena sa au tutilo se si awala ma o mai ile so swani e apena ona tong ele fanua e va tele tu ona ma o le ava no ile ngalunga fa vai time ya o ngala le ala me seling ya le tonton le mato fanua time nei ya te lo ele o te le se me o toi ya fa tele tu ya o le ai update me o mo no le o ni fo I fa manianga wo mo win Inisi o tātou tala. O le tūlanga ngā se sengo tau mafa, a to ai ma tūlanga o lava po mea tau lima e whaongaina lea wala le sui. O le tasi le vaenga o loo ave iai, le sila ma le tangitanga ia le ainga whaia o ngar kolisa sangata Maria. E peona ia moli mawina i le whaatinonga, alo ma whanau I la tō fwoi o loa o tawina I le kolisi. O se tūlanga na mori mawina le mawalunga le whaatinonga, a wao I leo loo fua iai le si vaenga o loo tongi ai, tamu whainga ma o onga le whanau, e pei ona ele whaatinonga e pei ona mori mawina ma whaalawido ina le nei aso. Na maua le ava noa e a si ai ma mori mawina le tūlanga o ngā se senga o tau mawha, ai mai se le tūlanga o mea tau lima ma lava ma so sa vaenga, e whaatino I fwoi le whaiva alo filima, e pei ona whaatino ina le tūpao tina o le suisoi. Na mau foi lava no e fesilingi ai la tau. Iso la tau fina ngalo e tusa I maleva ai ngala matata o le soifuanga awa o ina. O se whapoponga le nei o le nei tala. Brownie male lemonade. O la le
Mata fen kama ko me nga pisi sura kama ki wanga lo ko me fale o is kama ke o me mam my equipment ai o fe mako kali. But we managed to Work together. Because sometimes kids doesn't have time to eat like meat, and because we only buy sweets at canteen, so we wanted to make sure the kids eat meat one time at a time. and we want to explore like Samoa culture. So, and it's much easier for us to make curry. We have patty, burgers, Afghan cookies, and shortbread scones, bailangu, and fruit salad. We chose to create this food because it's easier, plus it helps us raise awareness of healthcare. If we sell it at the right place with the right people, we will be able to make a good profit. O Mikaele tol suma luoto sanga mai le fio anga o vainganga. O se li tala wawe ia iona mana onga whapitoa. Peta iane po a fianga tu mau le soifuanga. Peta iane. Ele ia vele matulanga e muta ilona o langa fi nau, ma leo langa tauvivi, e ale le whaatino ina leo o tulanga o ie, e le ina, matusia ina pe mamanu foi i le tulanga maawa lunga o lo ia ilona tomai. Leo lo whaatawina i le ngata o te tono lona nuu, i vainganga, ai whapea foi, tu tonu lava le taulanga. Na maua lava noe whaatatal noa ai le lima whesilingia i le tulanga o ana taumwhainga, ai na ia ta ua, wa atoa le whai le lima tausanga, talu ona ia whaatino ina le neipisinisi, o le tapina ina po le tusia ina bali ina lea, i mamanu ese, o e leipo i e Samoa, ma whaatawina atu ino whangwhaitele, i so o se tase mana mia, e lua suma lima tala le tau, o tupe o lo whape naona ia maua i lea so i tasi, lea o atu lava i le lua se lau lima se fulu, tupe na te uwina i lea so i tasi, o ia tupe o lo whaongaina, e le ngata o le whafonga tau mafa, ma le tūlanga mo o mia i totono lona ainga, e wheso soani atu ai i le tūlanga tau le soifuanga i totono o lona ainga, ai whapewa enga mo o mia, o mea whai tupe a le awhianga, ma le ka le sia. E uina ia a fianga tu mau o le soifuanga i ata ia pita iane, e fi nau pe alava, mo le whaatinonga le nei pisnisi. Pe a whaia mai a, ia, le aso ngafua nga i le aso to na i pe o na ia ta ua, e whaatawina ila na ie, e silia ma le awhi le tupe, ma sangi o na ia mawaina, ma o se tūlea, o lo o whesoa soani atuai lo na ainga, mo mea whai, a wale whaatinonga ma le tau singa lo na ainga, o lo ia whaongaina fo isa vaenga le nei se leni, mo vaenga mo mia tau lapa ia ta ia, wa ia whaailoa, o lana pisinisi ma lana awa unanga, mo so se tasi lava, e mo mia le whesoa soani, la fo ile tūlanga e whina ngalo i tangata le tuai ngai ngoa ma le ata e ma whai lava na ia whaatinoina e tusai ma le mana onga tangata. O i le tasi le varai ngā olo wape nao na ia whama mafa ma ia whautua mai ai. Po a lava tūlanga ma tā lengi wa ia te oi e ma whai lava na e whaongaina e tautu ai lo ainga ma maua i se lengi mo oi lava ma o mana onga. O tawalunga tātou pokalame o tōtonga i peona tātou mafuta le nei aso tuli tā mai se whapoponga i le aso taia, so i fua ma ia manuia.